TGRT Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz efendim. Hayata ve gündeme dair haberlerle yine haftanın son gününde sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyelim her zaman olduğu gibi efendim. Evinizden, sofranızdan bereketiniz eksik olmasın. Tüm dualarınız kabul olsun inşallah. Hasta olanlara şifa olsun. Okula giden çocuklara zihin açıklığı olsun. Para bekleyenlere bereket olsun inşallah. İş arayanlara da güzel, hayırlı, kısmetli işler olsun. Evet, bugün yine biz sizlerle birlikteyiz. Sizler de bizlerle olmak isterseniz canlı yayın telefonumuzu vereceğim sizlere. Lütfen bizi arayın. Yorumlarınızı biz de duyalım. 0212 454 55 71. Aynı zamanda Instagram sayfam önümde açık. TGRT EU TV'ye yazarsanız mesajlarınızı anında okur, cevaplarız. Karşılıklı sohbet etme imkanı buluruz. Ve partnerime dönmek istiyorum. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Atullah Arvaz. Hoş geldiniz, hayırlı cumalar. Hoş bulduk efendim. Cumanız mübarek olsun. Herkesin cumasını tebrik ediyorum efendim. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Mübarek bir gün. Bütün günler mübarektir ama cumayı yaşamak ayrı bir şey tabii. Herkes hayırlı cumalar diyor. Cuma zaten hayırlı bir gün efendim. Tebrik etmek lazım cumayı. Yaşarsak hayırlı olur. Bizim için hayırlı olur efendim. Efendim bir girizgahınız varsa sizi dinlemek isterim. Girizgahımız bu cuma tebriğinden sonra sözleşmelilerle ilgili kadro meselesi, kadro verme meselesi mecliste bugün çıkar. Onların da gözü kulağı mecliste. Mecliste hızlı çalışıyor tabii. Biliyorsunuz emekli ve memur zamları tamam, yılbaşında maaşlarını zamlı alacaklar. Sözleşmeliler de kadro meselesi mecliste, Yüce Meclis bunu konuşuyor, görüşüyor. Bugün meclisten geçer. Herhalde kimse orada çıkıp kardeşim niye bu insanlara kadro verdiniz, bunlar devlet memuru olsun demez yani, diyemez. 500 bini aşkın insanımız kadroya geçiyor efendim, devlet memuru oluyor. Şimdiye kadar sözleşmeli çalışmışlardı. Sanıyorum 28 Kasım'dan 2022, Kasım 2022'den itibaren bu şekilde çalışmaya başlayan, devlette olan herkes kadroya geçiyor. Onlar için de memleketimiz ve milletimiz için de hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet. Evet, peki önce güzel bir görselle başlamak istiyorum. Bereketiyle geldi, sevindirdi. Kar güzelliği. Ulaşımda aksamalara yol açarak zaman zaman hayatı olumsuz etkilese de kar, cennet vatanımızın güzelliğine güzellik katıyor. Rize'de hafta başından itibaren aralıklarla etkili olan kar yağışının ardından Kaçkar Dağları ve yaylalar beyaz örtüye büründü. Kar yağışının ardından Ayder Yaylası'nda kar kalınlığı 40 santimetreye ulaştı. Evet, kar hakikaten berekettir. Değil mi efendim? Ve uzun zamandır da bekliyorduk. Özellikle biliyorsunuz bir sonraki hafta 15 günlük bir ara tatil, sömestr tatili. İnsanlar kar olan yerlere gitmek istiyor, çocuklarını götürmek istiyor. Bu da güzel haber. Tabii kar vallahi. geldi. Evet, kar geliyor yavaş yavaş Karadeniz üzerinden diyelim. Geliyor. Aydar'ın fotoğraflarını gördüm. Çok güzel olmuş. Aydar'da olmak varmış. Şimdi mesela bu bayırlarda değil mi? Ayder Yaylası Kar topu, değil mi? evet, kar topu oynayacaksınız. Görseller harika. Nefis, güzel. Dün de orayla ilgili herhalde bir çalışmayı duyurmuştuk zaten. Oradaki gece kondolaşmanın önüne geçmek için başlamıştı. Çalışmalar yapılıyordu. Bugün de Ayder'le ilgili karda yakışmış Ayder'e. Değil mi? Kartpostal gibi vallahi. Çok güzel. Helal olsun. Evet, bakalım İstanbul'a ne zaman o kar, beklenen kar gelecek? Şimdi diyorlar ki işte öyle bir beklenti var. Hakikaten ciddi bir şekilde bir yağış geliyor. En azından şeyler öyle. Raportörler yani meteorologlar öyle raporluyorlar. İnşallah geliyor. İşte hafta sonundan itibaren bunu göreceğiz. Öyle mi? Yani, tabii önümüzdeki hafta artık zaten yağışla tabii yağışla uyandık biz. Yağmur var ve havada soğudu artık serin. Çok arkadaşımız, dostumuz kar soğuğu var İstanbul'da diyorlar. Umarım öyle olur. Felakete dönüşmeden kar ve yağmuru bekliyoruz efendim. Evet, kesinlikle. Bereketi bekliyoruz. Önümüzdeki yaz ve bahar aylarının güzel geçmesi için, iyi olması için, bereketli olması için bunu bekliyoruz, diliyoruz efendim. Evet. Evet, şimdi ilgimi çeken, yani biliyorsunuz Türkiye Gazetesi'nde Kaan Zengin'li böyle özel ve değişik kimse yapmadığı haberleri yapıyor. Ya da herkesin farkında olup da aslında çok dillendirmediği haberleri yapmayı tercih ediyor.
Şöyle bir haber yapmış ve bunu ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Restoranda kuyruk var. Boş masa bulabilen şanslı. Doğru. Yemek sektörü altın çağını yaşıyor. Cirolar arttı. Lokanta, restoran ve kafelere giriş için uzun kuyrukları aşmak lazım. Şimdi birkaç gün önce sektörde böyle bir dikkat çeken fahiş fiyatlı bir restoran vardı. Evet. Burada bir şey paylaşıldı, fatura paylaşıldı Tabii. oranın. Fahiş fiyatlı restoranlarda rezervasyon bulunmaması şu anda gündemde. Mesela 19 bin liralık fatura vardı biliyorsunuz. Tabii. Olur. Yemek, hesap yani. Gayet tabii. 4 kişilik bir yemeğin bedeli İstanbul Etiler'de yer alan bir et restoranında 4 kişilik bir yemeğin bedelinin 19 bin lira olduğu görüldü. Sosyal medyadan da yüksek fiyatlı paylaşılan adisyonlar çok tepki çekse de yine de bu tarz mekanlarda yer bulunamıyormuş. Şimdi ben birkaç tanesine şöyle çok lüks değil ama Kadıköy'de de mesela gençlerin çok gittiği restoranlar var, kafeler var. Kuyruk bildiğiniz gibi değil. Tabii. Gidiyorsunuz adınızı yazdırıyorsunuz. Diyorlar ki 45 dakika sonra size zaman geliyor. Sıra gelebilir. 45 dakika dolaşıp geliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ondan sonra oturup bir hamburgerinizi yiyip kalkıyorsunuz. Tabii. Şimdi bu kadar pahalılık var. Bu kadar işte eskiden bir 100 liraya yediğiniz kebabın fiyatı şimdi kişi başı 250'ye çıkmışken bu kadar fiyatlardan herkes şikayet ederken peki bu kuyruk özellikle pandemi sonrası bu yemek sektörünün böyle olmasının sebebi ne sizce? Efendim zenginlik tabii. Etilerden et yemeye giderseniz 4 kişilik bir arkadaş 19 bin. Tabii 19 bin lira ödersiniz. Etiler burası. Etilerde et yemenin farkı böyle demek ki yani. Ama gelseniz güzel bir aynı kalitede hatta daha lezzetli bir esnaf lokantasında bu yemekleri Emin yerseniz olun onlar da çok ucuz değil çok, artık. hayır yani en azından Ha, 19 bin 19 lira değil. Mesela ben hafta sonu Evet. böyle çok ismi bilinen bir esnaf lokantasına gittim. Üsküdar'dakine mi gittiniz? Yani evet. Siz seversiniz ya orayı, o yüzden. Evet. Gene orada da kuyruk vardı yani hakikaten kuyrukla içeri alıyorlardı ama bu kadar pahalı değildi. Etiler farklı efendim. Sonra parası olan yesin bir şey söylemiyoruz. Yani bir şikayetleri de etmeyin o yoksa zaman. tabii efendim bu şeydir yani serbest piyasa ekonomisi. Alan razı veren razı ise biz bir şey söyleyemeyiz. Ama Atabeyciğim şöyle bir şey Evet. geliyormuş, sabit fiyat geliyor. 20 bin işletmeyi kontrol eden TURES'in başkanı Ramazan Bingöl fiyatlar artmayacak, menü görünen yerde olacak, kontrol edeceğiz dedi. Tabii Bu çok etsinler. önemli. Bazı Bence de. yerlerde menünün yanında fiyat karşılıkları da yok. Tabii. Ne olduğu var ama fiyat yok. Neyi ne kadar yiyeceksiniz bilmiyorsunuz bazı yerlerde. Ne kadar artık sizden istenirse ona göre bir çek mi yazacaksınız yoksa kartınız var zaten limitsiz ya da çok yüksek limitli böyle tızıt çekiyor ya. Hiç fark etmez. Babanız da zenginse ya da siz iyi bir işiniz varsa zenginseniz bunlar size komaz. Değil mi efendim? Tızıt falan geçer. Ama arkadaş bu işin bir adabı, bir edebi var. Bunun önünü tutmak lazım. Yani herkes istediğine satmasın, istediğine vermesin. Olmaz öyle bir şey. Bir raycı olsun. Bu şimdi dernek başkanımız bir adım atmış herhalde sosyal medyadaki paylaşımlar bunları da Kesinlikle rahatsız öyle. etti. Evet. Bu esnafları da rahatsız etti. Canım biz böyle miyiz yani? Biz fahiş fiyatla mı mamul satıyoruz? Biz fırsatçı mıyız? Öyle şey olur mu efendim falan dediler. Daha makul bir şekilde efendim bir fiyat belirlerlerse millet de bilse gitse ona göre yemeğini yese. Çünkü arkadaşlarınızın, dostlarınızın yanında mahcup olmak da var. Yani ben böyle birçok hikayeyi bilirim geçmişte. Adamın cebinde atıyorum 1000 lira var. İşte bir yere gidiyor, balık yiyorlar. Adam 3000 lira istiyor. Şeyde olmamak lazım yani. Nasıl istiyor? Fiyatlar belli değil adam demiş. Ne olacak ya biz 3 kişi balık yiyeceğiz. Birer Meze porsiyon. fiyatları bazen belli değil. Balık yemişler çıkmışlar. Yani acayip bir fatura önlerine gelmiş. Adam mahcup olmuş. O zaman daha böyle bir kartlar falan yok. Neyse bir yere hemen çıkmış yakında bir telefon açmış. Ona göre de bir yarım saat içerisinde para gelmiş. Ama yani böyle olmaz. Hakikaten bu fırsatçılığın, bu duyumsuzluğun önüne dernek başkanı mı geçer? Meslek kuruluşlarının başkanı mı geçer? Vatandaş mı vazgeçer onu bilemiyorum ama hakikaten yani kafeler dolu.
Hakikaten yemek, dolu. tabii bilhassa gençlerin uğrak yerleri olanlar Fast dolu. food kafeleri Tabii ki onlar da şu anda çok dolu. uygun değil fiyatlar. Öbür tarafta böyle et lokantaları, özellikle et lokantaları, hele etiler değilse aman Allah'ım ya Rabbim, böyle şeyler var. Ama bir yerde buna bir fren koymak lazım. Niye biliyor musunuz? Yani herkes bu dönemde bu fiyatların arttığı, hele fahiş fiyatların olduğu bir dönemde herkes elini şeyin altına koyarsa efendim ona göre hem enflasyon da aşağı gelir bir müddet sonra. Enflasyon aşağı gelirse ne olur? Esnafın işi daha çok iyi olur. Yani sen bir ayakkabıyı atıyorum 20 bin liraya satıyorsan, 15 liraya satıyorsan, efendim bu ayakkabı 5 bin lira, 7 bin lira olursa daha çok müşterin olur. Sürümden de kazanırsın. Fiyatlar ne kadar çok artarsa vatandaş bir şey koyar, bir fren koyar ya da seçkin bir sınıf gelir sana. Canım işte Bazı markalar öyle istiyor ama yani, seçkin, ben 2 tane satayım ama seçkin müşterim olsun. ama işte bu da ticaret midir bilmiyorum. Böyle şeyler de oluyor ama sürüm denen bir şey var. Yani elinizdeki mamulü, malı paraya çevirmek. Öyle dönemler var ki mesela elinizde bir malı tuttuğunuzda benim malım kıymetli, değerli, efendim satmayayım ben bu fiyattan diye tutturursanız bir müddet sonra çeviremiyorsunuz. Halbuki onu fiyatında satsanız, bazen maliyetine satsanız elinizden çıksın, mevsimler değişiyor çünkü. Yani mesela şimdi evet insanlar sıcak değil, soğuk, insanlar et yemeği yiyor. Ama öyle dönemler olur ki mesela millet sebze yemeklerine yönelir. Ne yapacaksınız? Onun için fiyatlar ne kadar uygunsa, ne kadar insan ulaşabiliyorsa, ne kadar alışveriş yapabiliyorsa, yiyorsa, içiyorsa bu hem piyasaların canlanmasını şey yapacak, aynı zamanda da patrona kazandıracak. Patron bu defa kazanımdan, sürümden kazanacak. Evet. Yani 3 çift ayakkabı satıyorsun. Efendim bekliyorsun o gün. Niye ya? 13 çift sat, bekleme. Paraya dönüşsün. O parayı farklı bir şekilde değerlendirmek de mümkün efendim. Buyurun. Peki. Dünyanın 30 bölgesinden getirildi Ayasofya'nın taşları. 1500 yıllık tarihe sahip Ayasofya Kebiri Cami Şerifi hem Bizans hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü diyarlardan getirdiği taşlarla bezenerek adeta bir güç sembolü olarak çağlara direniyor. Değil mi? Evet. Dünya Kültür Mirası'nın en önemli yapılarından birisi Bir tanesi. tabii ki Ayasofya. Yani Mısır'dan da gelmiş. Ondan sonra nereden? Bosna'dan da gelmiş. Aynı şekilde Türkmenistan'dan da gelmiş bir taş. Öbür tarafta farklı Arap ülkelerinden de gelmiş ya da süslemelerinde kullanılan o malzeme. Mesela orayı gezen turistler şimdi işte bakıyorlar ya da turistlere anlatıyorlar. Efendim bu taş, işte bu bölüm, bu bölge şuradan getirildi, şuradan yapıldı, buradan malzeme getirildi. O aynı zamanda şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nun nüfuz alanını da belirliyor. Bir imparatorluksunuz ve size bağlı bölgelerden almış olduğunuz efendim o şeylerle, emtia ile öyle süslüyorsunuz, öyle camiyi ortaya koyuyorsunuz. Bu sizin aynı zamanda gücünüzü de gösteriyor, etki alanınızı da gösteriyor. Vallahi müthiş bir şey. Çok da güzel bir şey. Oradaki şeyler anlatırken ne diyorsunuz? Turist rehberleri mi oluyor? Genelde Evet, onlar rehberler. anlatıyorlar, onları dinliyoruz. İnsan gurur duyuyor ya. Bosna'dan bilmem ne taşı getirmişler, orada şeyde kullanmışlar, mihrapta kullanmışlar. Afrika'dan, Mısır'dan bir şey almış getirmişler, minberde şeyde kullanmışlar. Kubbelerde farklı şeyler var, malzeme diyelim, hadi öyle diyelim bugünkü dille. Türkmenistan'dan gelen şeyler var mesela, çok ilginç. Ondan sonra mermer var, mermer. Bizim coğrafyamızın yani Osmanlı coğrafyasının o dönemki coğrafyalarında gelen çok enteresan mermerler var. Sütunda kullanılan bir mermer var. Yarım saat o mermere baktım ya. Ben böyle bir mavi mi diyeyim, turkuaz renk mi diyeyim, yeşile yakın falan. Aman Allah'ım ya Rabbim, insan böyle gözünü alamıyor. Şöyle yarım saat arkamı verdim bir divara o şeyi seyrettim, o sütunu seyrettim. Çok güzel yahu. Harika şeyler var orada. Evet. Peki efendim. Peki devam edelim.
Buyurun. Bağcılar'da 15.973 sokak hayvanı tedavi edildi. Bağcılar'da sokak hayvanlarının her türlü ihtiyacını karşılamak maksadıyla 16 yıl önce kurulan Bağcılar Belediyesi Barınma ve Müşahede Merkezi çalışmalarını arttırarak sürdürüyor. Can dostlar, İstanbul'un en büyük barınaklarından biri olan tesiste modern ve ileri teknolojik yöntemleriyle tedavi ediliyor. Evet, şimdi zaten efendim ben hep söyledim. Yani sokak hayvanı tabirini kabul etmiyorum. Evet. Avrupa'da birçok yerde, birçok ülkede sokak hayvanı denen bir şey yok. Herkesin sahibi var. Kuşlar hariç, güvercinler hariç, efendime söyleyeyim, o güvercinlerin çatılara ya da camlara konmaması için oraya da efendim çiviler koymuşlar. O da çok kötü bir şey. Yani Fransa'da bunu çok görüyoruz. Çatı kenarlarına, cam kenarlarına resmen çivi koymuşlar. Hayvan oraya konmasın, belki pisler diye falan. O çok kötü. Onu görüyorsunuz. Almanya'da bunu çok görüyorsunuz. Bunun dışında sokakta hayvan yok. Her hayvan ya evde ya barınağında ya da işte sahibi dolaştırıyor. Şimdi bizde sokak hayvanları, sokak köpekleri, sokak kedileri diye bir tabir çıktı. Yok öyle bir şey. Hayvanın ne işi var sokakta? Hayvana sahipleneceksiniz hayvanı, bakacaksınız. Şimdi burada ne var? Bağcılar Belediyesi efendim misafir ettiği ya da barınaklarında barındırdığı hayvanları bir güzel kontrolden geçirmiş. Hem de 15.973. Yani siz buna 16.000 hayvanı almış, tek tek elden geçirmiş, kontrol etmiş, aşısını vurdurmuş, ilacını vermiş. Bak şimdi sahibi var. Belediye bunlara sahiplik yapıyor. Sokakta değil, aç ve bir ilaç değil. Orada barınağında maması da var, yemeği de var. Efendim besleniyor. Bu arada baytar, eskiden baytar derlerdi. Şimdi veteriner hekim diyorlardı. Baytarların çok büyük havası vardı o. Jiplerle gelirlerdi falan. Tabii gelirlerdi köylerde bu hayvanları bir elden geçirirlerdi. Şimdi bunlar güzel bir şekilde tedavi edilmişler. Hastalığı olanlar, aşısı eksik olanlar, farklı rahatsızlıkları olan bu hayvanlar tedavi edilmişler. Bence çok memnun. Onun için öyle sokakta bırakmak, sokak hayvanı falan tabirini kabul etmiyorum. Başka bir yerde de yoktur yani. Ne demek sokağa bırakıyorsunuz hayvanları efendim? Sokakta olmaz. Ya sahipleneceksiniz, hayvanları çok seviyorsanız, gerçekten hayvan dostuysanız ya da belediyeler, yerel yönetimler bunları alacak, efendim barınacak, barınaklarda besleyecek, bakacak, ilacını verecek, takip edecek. Böyle başıboş hayvan olmaz. Nitekim son dönemlerde çocuklara, insanlara saldıran köpekler de oldu. Çok ilgi bekliyorlar. Belki karınları aç, belki tok değiller, ilgisizler. İnsanlardan da uzak ve gettoların ya da şehirlerin etrafında yaşayan bu hayvanlar çöplükten besleniyor. Sonra da insanlara saldırıyor. Niye saldırdı hayvan? Ne yapsın hayvan yani? Hayvana hak vermiyoruz tabii ama hayvanlar neredeyse olmuş, kurtlaşmış, yabanileşmiş. Halbuki bu hayvanlar köpek yani sonuçta. Ama ilgisizlikten, açlıktan, bir çaresizlikten hayvanlar ne yapıyor? Kendinin dışında sanki onları bu insanlar buralara atmış, aç bırakmışlar, ilgilenmiyorlar. Bu şekilde onların çoluk çocuklarına ya da büyük insanlara da saldırıyorlar. Yani insana saldırıyorlar. Ama yavaş yavaş belediyeler bunları alıyor. Barınaklarda bakıyorlar. Ben Bağcılar Belediyesi'ni bir hayvansever olarak çok tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Böyle çok olması önemli. lazım. Çok hayırlı bir iş. İşte havalar soğuyor. Ondan sonra da ikinci kademede de bir mekanlar olsun. Yani sokakta yaşayan ya da kalıcı bir yeri olmayan insanlar da alsınlar. Spor merkezlerinde, salonlarda ya da otellerde misafir etsinler 3-5 ay. Ne olacak yani? Orada bir çorba yiyecek adam. Ondan sonra bir duş alacak haftada bir iki defa. O kadar, başka bir masrafı olmaz bu insanların. Evet. Şimdi bunların hepsini efendim herhalde derohte edeceklerdir belediyeler. Dediğim gibi önümüz kış, artık bir mekanlara sıra geliyor. Buyurunuz efendim. Evet, devam edelim.
Evet, bu eve 4.500 lira kira istiyorlar. Bursa İnegöl'de internetten ilana verilen ev için istenilen kira pes dedirtti. Metruk yapıları andıran bakımsız 2+1 ev için 4.500 lira kira talep edildi. Evin kapı ve pencerelerinin kırık olması da dikkatlerden kaçmadı. Tabii. Vatandaşlar ise bu duruma isyan etti. Evet, hani hep bir tabir vardır ya, köpek bağlasan durmaz. Gerçekten o tarzda bir evmiş. Görüntümüz var diye düşünüyorum. Göreceğiz şimdi hep birlikte. Siz 4500. neler söylemek istersiniz? Evet. Tabii, ne diyeceğim? Fırsatçı diyeceğim ya. Vicdansız diyeceğim. Kusura bakmasın beyefendi. Ev sahibi. Sözüm ona ev sahibi. Vicdansız. Aynı zamanda fırsatçı. 4500 lira bu ev için istenir mi ya? Ayıp değil mi ya? Gerçekten. Bugünün yarını da var ya. Düne kadar kimse selam vermiyordu. Yüzüne bakmıyordu. Kiralar yükseldi. Vatandaş geçinme derdinde geldi o eve oldu. İhtiyaç duydu, istiyor. 4500 lira ne ya? 1000 liraya versene, yetmiyor mu sana? Bir 1000 de lira ver ya. aileye de vermiyormuş. Ha. Ee, ancak fabrika işçilerine kiralayabilirmiş. Ha. Bilmiyorum. Çok Ve güzel, fabrika 4500 işçileri. bakar mısınız eve? Tabii Şimdi ya, görüntülerde daha Yani iyi bu ev niye anlayacaksınız. 4500 lira olsun kardeşim ya? Ayıp değil mi yani? Belli zaten. Yani çok ayıp ya. Yani, Yani bu neden her şeyde fırsatçılık? Evde, arabada, gıdada, restoran, her şeyde mi fırsatçılık olur? açgözlülük, vicdansızlık, tabii ahlak da kalmadı. Yani burada bir ahlak kalabilse olur. Yani ekonomiler dar boğazda. Vatandaşın efendim cebinde para yok. Ücretler iyileştirmek üzere hükümetler ya da devletler efendim harekete geçiyor. Ama öbür tarafta fırsatçılar da bunu kapmak için, elindekini avucunu kapmak için böyle bekliyor. Evet. Kardeşim, yazık yani. şimdi bu Hakikaten eve yazık. böyle bir 40 bin lira, 50 bin lira harcayacaksınız ki özellikle içine. Evet. Belki oturulabilir, hani idare edilebilir. Ama arkadaş Dam 4500 gibi lira. yani. Tabii aynen dam gibi. Dam Evet gibi. işte dam işte zaten. Hakikaten. Aynen öyle dam ve çok kötü, çok ayıp aynı zamanda. Şimdi buna sormak lazım. Hangi vicdanla, hangi rayişle, hangi piyasayla, hangi hakla sen Evet. bu eve 4500 lira İstersin. istiyorsun be kardeşim? Ya Utanmıyor önce musun? tabii bir internetten bakınca şaka zannetmişler Yani bakanlar da bir tabii emlakçıyı aramışlar. İnsanda bir utanma Utanma duygusu olur. olur. Çok ayıp olur ya. Çok ayıp yani Yazık böyle şeyler. gerçekten. Evet, buyurun efendim. Peki devam edelim. Ağrı kesiciler midesini deldi. Konya'da oturan 23 yaşındaki Onur T. karın ağrılarını dindirmek için doktora sormadan ağrı kesici kullanmaya başladı. Bir süre sonra ağrıları şiddetlenince hastaneye başvurdu. Tetkiklerde midesinin delindiği ve hayati tehlikesinin bulunduğu belirtilen hasta ameliyatta sağlığına kavuştu. Bilinçsizce hiçbir şey tüketmemek lazım. Tabii. Demek ki çok fazla işte hepimiz günlük hayatta başımız ağrıyor bir ağrı kesici alıyoruz. Almadan da duramıyoruz ama demek ki o kadar çok midesini delecek kadar aldı. Şimdi o bir psikoloji. Fazla ilaca bağımlı olarak yaşarsanız dediğiniz gibi ufak bir ağrı şu bu falan sizi bir ilaca yönlendiriyor. Ama mesela bir ağrı varsa vücutta ya da gün içerisinde dediğimiz gibi baş ağrısı falan oturacaksınız 2 kupa su içeceksiniz böyle güzel bir şekilde o sizi rahatlatır. Özellikle sabah aç karna 1-2 kupa böyle hekimler söylüyor bunu. Evet. Ilık bir su böyle Tabii içerseniz uyanır uyanmaz. evet çok güzel olur. Hem o organların için hatta dizleriniz için rahat edersiniz. İçinizdekini de atarsınız bu suyla. Güzel olur. Öyle ağrı kesicilere bağlı yaşamamak lazım. Eğer bir ağrı mütemadiyen yani sürekli 15 gün sürüyorsa, 14 gün, 15 gün sürüyorsa sakın 3. haftaya girmeyin. Derhal hekime ve doktora gidin. Orada hekimle bu durumunuzu paylaşın. Maazallah başka bir şey olabilir. Başka bir ağrı olabilir. Sen benim midem ağrıyor sürekli efendim her gün hadi hap atayım 1-2 falan. Onu bir dindireyim falan olmaz ki. Midede eğer sancı varsa, sızı varsa, ağrı varsa üstünü niye kapatıyorsun kardeşim? 1 gün, 2 gün, 3 gün, 5 gün, 10 gün, 15 gün falan insan bir doktora gider. Yani bir de sağlık şeyi yaptık biliyorsunuz, reformu yaptık. Hakikaten dünyada çok az örneği var ya da yok. Şimdi böyle bir ülkede yaşıyorsunuz ya, sağlık ocaklarımız var vesaire falan. Gidin bir muayene olun. Yani 10 gün, 15 gün sürüyorsa bir ağrı mutlaka doktora gitmek lazım. Ağrı kesici ne ya?
Sürekli mideniz ağrıyor, siz sürekli ağrı kesici alıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi yani? Ağrının farklı sebepleri olabilir. Bunu tıp ancak şey yapabilir, çözebilir. Doktorlarımız bakarlar, efendim sizden numuneler alırlar, değil mi? Bunların hepsini alır, efendim incelerler, laboratuvarlardan çıkar, kanlarınız tahlil edilir. Farklı bir şey olabilir. Siz bazıları işte karın ağrısını ya da mide ağrısını bir şeye bağlayabilir. Efendim yemek yiyorum da bu yemekte bu vardı, bu dokunuyor. Bu olmasa bu dokunmaz. O da gene doktorluktur. Onu yemeği verin ama gene doktora gitmek lazım kardeşim. Ben biber yediğimde ya da ne bileyim çiğ sebze meyve yediğimde bana dokunuyor. Midem rahatsız oluyorum ben. Acı çekiyorum demek lazım doktora. Bunları yemekten de bir imtina etmek lazım. Şöyle bir uzak durmak lazım. Evet efendim. Evet, peki devam edelim. Uyuyakalan sürücü bilinçli sayılacak. Dinlenmeden araç kullanan yandı. Direksiyon başında uyuyan sürücü bir kişiyi canından etti. Yargıtay sürücünün bilinçli taksiyle ölüme sebep olma suçundan cezalandırılmasını istedi. Şimdi bence çok normal bir şey. Çünkü Tabii. hem kendini yakıyorsun hem karşındakini yakıyorsun. Evet. O uyku olayı o kadar kötüdür ki insanın içi gider. Tabii. Farkında olmadan bazı şeyleri yaparsın. Ne yapacaksın? Yorgun gitmeyeceksin yola ya da çok yorulduysan. Ben bir kere başıma gelmişti, bunu yayında anlatmıştım yıllar önce. İzmir'e gidiyorum. İnanılmaz bir uykum geldi. Yani içim gidiyor. Müziği aç, camı aç. Yok yani. Durdum bir benzin istasyonunda. Çektim arabayı. 1 saat uyudum. Kendime geldim ve devam ettim. Çok güzel. Yani olmuyor Harika. değil. Gerçekten başımıza herkesin başına gelebilir ama temkinli olmak lazım. Ama şu var şimdi adam ben burada yırtmak için uyuyakalmıştım. Uyudum efendim. Hani masumiyetini uyku üzerinde olmaz işte dillendiriyor. öyle şey. Şimdi hakim de diyor ki valla sen adamı öldürdün diyor. Uyudun da uyumak masumiyeti ifade etmez. Sen uykun varsa uyuyacaksan kenara çekip uyuyacaksın kardeşim. Efendim ne yapayım ben masumum vallahi ben bilerek yapmadım uykum geldi falan. Uykun geliyorsa ve bu uykuyla bile bile yola çıkıyorsan ve devam ediyorsan yola ne yapacaksın? Adamı öldürmüşsün. Hakim de öyle diyor. Tasarlayarak, planlayarak adam öldürmüşsün, katil olmuşsun. Ona göre de sana ceza verecekler. Bilinçli kelimesini de kullanmış yani. Bile bile. Uyuyakalacaksın, kaza yapacaksın. Ya sen öleceksin ya karşındakini öldüreceksin. Bile bile bilinçli bir şekilde yola devam ediyorsan kusura bakmayın demiş hakim. Böyle bir kanaat var. Bu kanaat hepimizde hasıl olur. Onun için uyku masumiyetini efendim iddia ederek, ön plana çıkararak şey yapmamak lazım yani. Sen bilinçli bir şekilde uykusuz olduğun halde yola devam etmişsin. İyi günler diliyoruz size efendim. Evet buyurun. Gerçekten dikkat etmek lazım. Buyurun. Evet, şimdi enteresan bir istatistik bir konu var. Ona bakılmış. İstatistik. İstatistik, evet. En yalnız kişiler kimlermiş biliyor musunuz? 30'lu yaştaki beyaz yakalılar. Üsküdar Üniversitesi'nden Profesör Doktor Barış Erdoğan kendini fazla yalnız hissedenlerin 30'lu yaşlarda beyaz yakalı kadın ve erkekler olduğunu açıkladı. Erdoğan yalnızlıktan kurtulmanın en iyi yolu anlamlı bir hayat yaşamaktır dedi. Anlamlı bir hayatın kişiyi bir hedef doğrultusunda bir sosyal çevreye de bağlayacağını belirten Erdoğan, bunu yalnızlık hissinden de kurtaracağını söyledi. Modern toplumda herkesin gitgide daha yalnızlaştığını, zorlaşan hayat şartlarının da ilişkileri olumsuz etkilediğini belirten Erdoğan, tüm yaş grupları içinde kendilerini en fazla yalnız hissedenler 30'lu yaşlardaki beyaz yakalılardır diye konuştu. Evet. Devlet memuru mu? Enteresan ama değil mi? Evet, Tabii. Evet, devlet memuru. Şimdi bakın onu bunu bırakın. Zaten kalabalıklar içerisinde kendini yalnız hisseden birçok insan var. Bir şekilde uymuyorsunuz. Onlar sana uymuyor. Kafa uymuyor diyorsunuz. Ben onlarla hareket edemiyorum, anlaşamıyorum, onlar gibi düşünemiyorum. O zaman bir camia edinmek lazım. Değil mi? Fenerbahçe camiası, Galatasaray camiası gibi, Beşiktaş camiası gibi. Yalnız kalmamak için mi tabii? Tabii. Yani çok beğendiğiniz ya da çalışmalarını takip etmek istediğiniz bir grupla hareket etmek lazım. Onu demek istiyorum. O zaman kendinizi mutlu hissedersiniz. Kimsesiz olmadığınızı, yalnız olmadığınızı bir grupla beraber hareket ettiğinizi şey yapacaksınız. Hissedeceksiniz.
olup bitecek. Aile olur mu? Aile en önemli bir Kesinlikle sığınaktır. öyle. Ama aile de olmuyorsa, aileyle de anlaşamıyorsanız ne yapacaksınız? Bir çevreniz olacak, dost çevreniz olacak, arkadaş çevreniz olacak. Her halükardan size halel getirmeyecek ve sizin de onlara zarar vermeyeceğiniz, bu aynı zamanda şey yapacağınız, beraber iyi anlaşacağınız bir çevre olursa o zaman kendinizi mutlu hissediyorsanız, ama kendinizi kapatırsanız, efendim zaten kimle anlaşamıyorum, kimse de benimle şey yapmıyor, anlaşamıyor, benim yalnız olmam lazım diyorsanız, kendinizi kapatırsanız bir müddet sonra farklı şeyler de olabilir. Ne olabilir? İnsanlardan kaçtıkça metafizik bir konu var. O zaman 3 harfler derler ya, maazallah cinler size musallat olur. Tabii. Yani böyle şeyler de oluyor. Ben birçok dostlarımdan şey yapıyorum. Ya bu niye böyle ıssız adam derler ya, ıssız adam. Ya farklı dostları varmış dedi. Nasıl yani dedim. Vallahi abi biz göremiyoruz. O bazen onlarla konuşuyor biz şey yapınca diyorlar. Aman ha dikkat edin. İnsanlarla 3 harfliler değil, özellikle 2 ayaklı insanlarla sizin de rahat anlaşabileceğiniz bir çevreyle irtibatlı olursanız kendinizi yalnız hissetmezsiniz efendim. Size bir sağlık vereyim, bir tembih söyleyeyim. Zaten biz yalnız değiliz. Omuzlarımızda melekler var. Bu metafizik bir konu, belki size garip gelebilir. Bizim bir yaradanımız var. Bizim bir sahibimiz var efendim. Bu tasavvuf ilkeleri içerisinde kendinizi hiçbir zaman yalnız hissetmeyiniz. Allah'ınız var, o sizi koruyor, o sizinle beraber. Yani böyle kendinizi yalnızlaştırmanın bir anlamı yok. Mutlaka size uygun, sizin de beğendiğiniz bir ekiple, bir grubun içerisinde olursanız kendinizi mutlu hissedersiniz efendim. Evet efendim, devam edelim. Buyurun Şimdi lütfen. bu ara herkes grip biliyorsunuz. Grip Herkeste mi? şöyle bir problem var. Hemen hemen hasta olan işte 10 kişiden 7'si çok hırçın bir öksürük var. Bakın öksürüğe ne iyi geliyormuş. Evet, zencefil, zerdeçal ve bal öksürüğe, karaturptan gelen şifa. Şifa deposu karaturp, içinde filtre edilen zencefil, zerdeçal ve bal karışımı geçmek bilmeyen öksürüğe şifa oluyor. Sivas'ta Çarşıbaşı Mahallesi'nde bulunan halde meyve ve sebze ticareti yapan Ferhat Çobanoğlu, öksürüğe iyi gelen bu formülü yıllar önce babaannesinden öğrendiğini belirtip bu karışımın soğuk algınlığı, öksürük ve boğaz ağrısına iyi geldiğini söyledi. Nasıl yapılıyormuş? İçi oyulan, ki bunu bazı büyüklerimiz de bilir, içi oyulan turba birer tatlı kaşığı toz zencefil, zerdeçal ve kalan kısmı dolduracak kadar bal ilave edilir. Turpta kesinlikle delik açılmadan yapılacak bu işlem. İçi doldurulan turp altına bir bardak yerleştirilerek 24 saat beklemeye bırakılır. Turbun filtre ettiği karışım sıvı halde bardakta toplanıyor. Bu karışım 3-4 gün tüketildiğinde bitmek bilmeyen öksürüğün kesilmesini sağlıyormuş. Bunu da efendim bir sağlık dipnotu olarak belirtmek isterim. Evet, bir defa turp değil, turup. Siz öyle diyorsunuz. Anadolu'da öyle derler. Değil mi? Turup Şimdi derler bu turp, bunun içini oyduk. Dediğiniz malzemeyi de bunun Zencefil içine yaptık, koyduk. zerdeçal, Bunu bal da koyduk. üstüne koyduk bu şeyin. Evet. Bu alta sızıyor. Evet. İşte o sızılanda kaşıkla kemal afiyetle yani böyle çay kaşığı var ya, onu bir dolusu ağzınıza attığınızda hakikaten göğsünüzü yumuşatıyor. Ama anneanne ve babaannelerden de bu karışımı Tabii. zaten duyuyorduk. Tabii. Demek ki ne varsa eskilerde var deyip Var. bunu da alternatif olarak, Tabii. hani kullandığımız ilaçların yanında alternatif olarak deneyebiliriz. Var. Evet Atabeyciğim, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Size çok teşekkür ediyorum. Şimdiden güzel hafta sonları diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum tekrar. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet efendim. Herkese iyi hafta sonları efendim. Evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası. Reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.